نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ro dersun ŋa ilmul mawaris, kitabe ga wo ga di Mu'inul Bahisin, derin kara 50 do 50. Nan gamo da ŋa talatan kota, Rabi'u Sani a 25. Hijiriyan ciine 1444 siine. Nan gamo da ŋa dersu 62. O ni masalati a shajin, masala baju, o ni kuɲa kamma. Masala nu benu, i do masala kutun ga bakka me wure. O digamen ni ke ɲa ko wala al aqdariya, wala al qarar, o di ken xara dar. O hayi lenki xalle ɲa yi, miladin ciine 2019. O hayi ke ɲa yi lenki a kota hana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yana tawfiq alo ikhlas fi kulli shay'in qawlan wa fi'lan wa niyya. Ahon daga. ثانيا. Masala hillandi hube geni bajonŋa. المشتركة. I ga masala be xille al mushtaraka. Bo ke masala gani bajonŋa, a ga do masala nun kuttunda me soxe. Yere kundu al masalati al mushtaraka, aw al mushtaraka. Yogonu di, ray ke di sadda lay. Al musharraka. Yogonu di ɲa al mushtaraka. Ke kundu nisbatan ila tashrik bayna al ikhwati al ummi wal ikhwati al ashqa'a fi fardi al ikhwati al ummi. Ka palle maxo kebe ga ko muge di sasa ko huye. Ke ko huye a digamen bogu minna yi. Masailanu n kuttu. Axi lumminun do axi sexixen gana me ɲi xeybane noxondi. Hohoni takke ɲa wutu. Inti kappa me takke bane di. Xa yere kundu a di ladan coxi. Axi lumminu i di takke ŋutu ke ŋeni sulusunŋa. Axi sexixenun toxo i kumma ho kita. Iri i ɲi xenne xa i leri ni saxe, saxan konbo muru. Nanti o kuɲi ho murunu ti haba sinxeɲe. A do saxa sinxe, a do saxa konbo. Xa o kume ti haba sinxenŋa. Sasa wa murunde ɲana ti saxa konbonŋa. I bogu i yaxi sexixaxundi na ɲeleme na ɲa axi lumminuwa. I kofu axi lumminunŋa i sulusun noxondi. Kiyani i gede xere a almusharraka. Yero kundu, ladandi fellangumen ŋeni takke ŋutu. Lasabangumen ŋa ma ho kita su a xenneya. Awlo xanti ɲana da. Xa mushtaraka xeyendi, axi sexixenun kume i gun xani, lasabanti, lasabangumu ɲani ferla killen ti maxa. In xawa xenne xa, i rini kowo axi lumminunŋa i xeyen noxondi. Kiyani gede xiri, kalimati tashriki nga ŋura noxondi. وتسمى أيضا العمرية. العمرية. Umaru ke. Mana Umaru, Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, a ga di kite be kute di, a ke ɲa ndi kite ke kutu. Awa, a kutu tanu hilli. A kiti moxonun pilli. A kiiti kuti hana, a do hillandi, ma ɲa baane. Faaren ŋa ga ti ŋa sallallahu alayhi wa sallam, na la wara Sayyidina Abi Bakr radiyallahu anhu, a ga waxati, ke ma ɲeŋi, ke masayla me ma ɲeŋi. A ri ɲeŋi Sayyidina Umaru haqatin ŋa, a di duroxoten debera noxondi, sahibenun da gemmalle maxo. I ri xiri al-umariyya, li qada'i Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umaru kiiti kuti moxon da ŋa a noxondi. Ke yani i ga ri xiri al-umariyya. Ya xilli xadi masayla baane ne ke yani harsa de. I wa xilli al-yammiya. Hanŋe gankaxu yammi hanŋe. Wal hajariyya. Gidi ganke, i wa xilli ke ŋa xadi. Wal himariyya. I wa xilli heri ganke. Ku kelimanu su ŋori masayla ke xibaaren di. La'annahu yuriba, i ra hilla, anna Umara, nanti Seydina Umara yi, lamma asqata al-walad al-abawayni, a ga di a ga sexi xenun ŋa, a ga di xenundi, a ga di xenundi, sina hana, Seydina Umaru sina hana, sere kara, a di a ga sexi ya yigon toxo, do, walla a ga sexi yigu, a di toxo, ke hini, i huren may, ke hini huren kinay, ke hini huren ŋa lumminun pilli, walla hube gampungu hilloy. Seydina Umaru di kiiti na asil masayla ɲa tummu, na nisifun kini koy kine, ha? Na kini kine, na sudusun kini saxe, mini men toxo. Hillo. A xillu minu ɲa honi sulusun ŋa na ken kini ho ma toxo. A ti a ga sexi xenun da a ga xenu. A ga xenu. Sina hillandi ŋa xadi, a me masayla ɲeŋi xadi. A me masayla ɲeŋi. Ku a masayla hillandi be ga ɲa, sina hillandi ŋa kundi yerun kiiti moxo i da hamu Umaru ga di kiiti moxo be. I sobi nanti Umaru i na kiiti ken kiiti moxo a da xadi, i ga daga kati Umaru wa radiyallahu anhum. I ga di digamu benu kona da ŋa, kun digamu an cigi, yammi yanga kita noxondi, alhajar, giden toxonga kita noxondi, heren toxonga kita noxondi. I daga kati Seydina Umar wa, wa qala ba'duhum lahu, a ga sexi xenu ku yogono, i ti Seydina Umaru da, ya amiril muminin, muminin ni ɲimmanke, haba anna abana kana himara. Hari o haba galla ga ɲa here isa. Aw hajaran, walla ga ɲa gide, gidin kunturay. Mulaqqa bihi fil yam. I ga ɲa sedi hoy hanŋen noxondi, yammi ŋora noxondi kundu, giden xa hajara xa ŋora noxondi kundu. A beri meni sababuni ngedi ke ko a xillum a xexe na ndigame ɲa hayke. Alaysat ummuna wahida. Yelli ke hure be hayi kundu. O ku ga xenu ba ka xendi, walla o ga mulla nan xenu ba ka xendi. A xillu menu ku benu ga xe mutu no ku sexi xenu toxo. Yelle o ku do ku a xillu menu do hure ke wo sunti saxa bane ɲa yi ba. Jabu ni mene a na, a xa suni saxa bane. Minin cigi a xillu minun kungel ho kita ti saxan killen ŋa, o ku ga konto ho kita ti saxan killen ŋa. Minin cigi. Habe n toxo nga ŋoro ko kammani. I ga ti ya saxe habe. Habe toxo nga kone ani ken ɲa n cigi o ku ga xenu. Kubanu benu do hure nga saxe bane, i ga ti i do hure nga saxe. Habe toxo ga ma koni. Ken ɲa n cigi kungel ho kita. Mais o ku saxe toxon kono do hure ke naxa. Mais on xawa, misali, on xawa ho kita xa gelli ga ti bane, i da wa habe xay. Awa, i to xenu parce que habe toxon kono. Ke biro haba di meni kiɲo i sasa. Kasara bone. Ha? Kasara bone. Hara gam paxa ɲoŋo da ŋa habe sa. I ga di ke ko, Umaru a simme. I digame ke, a di meni ɲa, فشرك بينهم. A di haban gille ga di ken ncoxondi. A di saxan gille ŋuti, awa sexe yugunda, ni ko ho axi lumminun ŋa. ويقال إن بعض الصحابة سماها بذلك. Yogonu xa ti ayi, ti sahibenu ɲogonu yanda ke digame ko Umaru da. Wano yogonu da ko nanti, ke digame kundu gidu be ga Umaru wa, nanti awa serenta sagona anga ke kono Umaru da. Yogonu di ke ko. Na a famundi nan toxo ke digame ko ŋen ma sebeti. Ala kulli hal, kiten bara ɲani. Ama koni nanti Serna Umaru da ko nanti, xadi hutten nondi, xadi hutten nondi, yaxare yogo Umaru jabati, Umaru, Allah subhanahu wa ta'ala gari kebe kino, an ni mulla na kenya awa, kumoy ba. Allah ti nan kinin do yo hutunga qintara. An kenti awa nan no. A ti yaxaren ɲandi, a an gemu sahaban. Kebire, i ti i gere xiri, kelimat tashrik nga kona noxondi, a do ku toxonu benu ga kona noxondi, i ri do awa keri moxo ay. O sasa menini nonga, Umaru kiti moxonu ku hilli. Miji habinun taxandi, yogonu da kiti moxo hana ke a wutu. Se, i geri kubenu geri kiti moxo hana wutu, i di ke ɲa do Qur'ana na sunna men ŋa la daga. Yogonu xa di ayi, i da Umaru kiti hillandi ke a wutu. O i da raga ke xadin nanti kitana. A ga na kite kiti. A ra ŋori halle. Nanti kit a di ɲa moxo tana ŋori kingan pesu. A geri kebe kiti ken kota. A daga a na ɲille. A na ɲille. A na ke lenke xalle ke kiti, kiti moxo tana di. A ga hititi daru xalle ke. Aha, gelli ken ŋa na ɲaxa. Daru xalle ke ba geri kiti o. E sigi, wotini a geri kiten kiti lenki. A do daru xalle ke ga bogu me wure, so xa geni kiti bane, magandi hana ke ga gurja. Awni ke ɲa kono ba la. Kebe ga kiti yeru, ke ŋe xallen kam. Kebe ga kiti yirigi, ke ŋe xallen kam. Kebire, mustaraka a hoyeni hayke, a digamu kubenu gara noxondi, i ga xilli hajariya, i ga xilli yammiya, i ga xilli himariya, ari moxo ɲa ke, walla i ti haro haba galla ga ɲa himara hirey. A xoto koy. Tegana ɲa hirey. Ku ɲana, yaga ɲana hir lemu ɲa ite. Ma ke ɲa. Ke masala hunu. Aha. Ngeri, o ngeri ke wo wa hibi hamu ke. Ke a ko nanti jihatul umuwa aqwa min jihatil ubuwa. Nanti saxankara na xoto nta dinanta habankara na keni. Kam moxo. Kala na ko si fil miras. Axul lumuni. Yugo muni farla muni. Mais axi labinu xa, xibaare nta kundu. Ko hete axi labinu de. Ayi. Axi labinu. I kuno shaqiqanu digame mintina. Bay shaqiqanu ni xatana. Boy i ga keti labinu xatana moxo be. Mais ni daga nta axul lumunu xa xatana kundu. Alors que jiha bana ni ro axi lumunu kiɲame. Jiha bana ni ro axi labinu kiɲame. Mais i ro axi lumunu ni me sosa yere. Mais axi labinu gu digame mintiro kunna. Yo hiyo ganu ma. Asi, ilmul miras sa'ab jiddan. Akotene. Hiyo gano ŋa, an ga na ken pama noxondi. An ga na ti axi luminu, i wure mahall al amana noxun ŋa, i ɲa fellangumun ŋa. Ken ga axi luminu pay kundu, yogo wa axi luminu xatana, i ra nta axi labin xatana. Ferul waris, awa axi lumin xatana, leɲaxarin bane ga ŋori xeyendi bane, axi lumin taxa xeyene, xa leɲaxarin bane ŋa ŋorini xeyendi, axi labin ga xeyene, a yugu manga xeyene, a yaxari manga xeyene. Yo xa hube tana ga no ŋa, axi sexixe, Axi lummi, axe bil qiyas. Axe ti qiyasu ɲa yi, bil ashqa. Axe ti qiyasu ɲa yi, saqiqenu ga nti no ŋa, axi labinu na sigi batten di. Amma axi lummi, a ken xeye bin nas. A ken xeye ti nasu ɲa yi. Qur'ana nasu ɲa yi. Waxati no wa, fellangu, axi lumminu ku, an ga tini sembe ni ya di, dinanta axi labinu ŋa. Xa waxati no xa an ga tini la. Parce que an ga na ti sembe ni katiya di, dinanta katiya. Bon, axi lummi lanta axi labin xatana. Ken ni baane. Bon, axi lummen xadi, sirege, labiya, labbi. Ke, sirege be wa axi lummen xatana, kullanta axi labben xatana. Parce que leɲaxaru, i wa axi lummen xatana. Kisime, a wa axi lummen xatana. Xa kisime ranta axi labben xatana. Aha. O ke bire keta, aha, tirinde tana wano. Aha. Sasa mustaraka ke be hay kundu, wala awa, masalatul himariya ke be hay kundu, laha arkan, gombonŋu ŋa da. A gombonŋu ɲogo ni, awa, zawju, kine na ɲi bara. Kine ga nta masala be da, a nta na mustaraka, a do, awa, sudu sungume na ɲi no. Sudu sungume. A na ɲi no, ken sudu sungume na ɲa mani, wala a na ɲa sa. Ha? Ummu aw jadda. Kundu bana be na ɲi no. Awa, a gombon cikkandi ɲa hay xadi, wa ikhwatul ummi. A na ɲa axi lumminun xa na ɲi no, yugu ɲagene, wala yaxaru ɲani, i na ɲa jemu ŋa baane he. Fi isnani fa aksar. A ɲa sikko. Mustaraka gombonŋe ɲani xadi, akhu shaqiq. Shaqiqe yugo ɲana ɲi no. Wala hube ga n gaba shaqiqe yugu baane, wala hube ga n gaba shaqiqe yugu baane. I ga ɲa jukuran kanu faqat aw jukura wa inas. Axi shaqiqenu ku i ɲa yugun duru duru ɲa yi. Har sara wa ɲana mustaraka yi. Wala ɲa yugun do yaxaru ɲa yi. Har sa ɲana mustaraka yi. Ke kundu, ga na ɲi yaxaru ɲa, ga na ɲi shaqiqe yaxaru ŋa. Shaqiqenu ku ga na yaxaru ɲa, a nta ɲana mustaraka yi. A ti wa hadhihi al arkan hiya bi masabati shurutin laha, bihaythu idha ikhtalla ahaduhuma lam takun mas'alatan mustaraka. Ku sertun naxati. Baane ga manke baane tanni, a nta xa ɲana mustaraka. I ti, kisime saxe wano, axi luminu ɲa hilloy, wala hube an bungu sikkoy, axi labbe n xa wano ŋa, axi sexixe n xa no yugo ɲani, wala yugo ndo yaxaru ɲani, sertunu cikki kite, xa i ti kine nta masayila ke di. Kine ga nta masayila ndi, a nti ɲana mustaraka ɲana, awa, moxo tana di. Ke bire, لأن هذه الصورة هي التي لا يبقى فيها لإخوة الأشقاء شيء بعد أصحاب الفروض. Beyri kine ga na ɲi baraŋa, saxe wa baraŋa, axi sexixe yugo ŋa baraŋa, axi luminu ɲa hilloy, an ga na ke masailan coxonda, an ga na siri masailan coxonda, a ɲana tumuwani, fellangumu bane ha masaila ke su ɲamana. Honti toxo asibununda. Beyri an ga na ɲa tumuyi, kine yini su ŋutu sikko, saxe yi sudusu ŋutu bane, axi luminu i sulusu ŋutu hillo, sexixe ya igu, sexixe igu ndo sexixe yarun ko manto, honti toxi kunda. Bon, ho xa ga ma toxi da ŋani, ke ɲa sababu nan ci i ga me gilli i la sabaŋa nalli ɲameniya. Aha, fella. Aha, o ga na dangi ke ŋa keta. O na ti, mustaraka xe, killu ŋa daŋa. A taxandi moxo. Awa, tuwanu daŋa, mustaraka xen taxandi moxo ŋa, midhabanin, mashhuranin. Daga killu hilli, Daga killu ku hilli su banganto ngeni, daga killi hana ngeni kibe. إن الإخوة الأشقاء يعطون هنا. Daga killi hana ngeni hube. Xo geda konanda digamen jongarunga. Senna Umaru gedi kiti sina hana nga moxo be. Miji habi hana di kunti sefe kun kenneya. Ni sababu ni Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, "ألحقوا الفرائض بأهلها." Xadi fellangumun fellan kini. Ho gana toxo a na kini, ha? أولى رجل. Ho gama toxo xa. Digame ŋundi mini koyni. A wa xenne. I ti mi jaabi hana gumun ti sexixi gun xenneya. Mini ni ga xenne لاسترقاق الفروض، ha? التركة. Ha? الفروض التركة. Beyri fellangumu. I fellandi terka muma ɲolandi. Kuma toxo. وهي النصف للزوج والسدس للأم أو الجدة والثلث للإخوة للأم. Kine di ni su ŋutu, saxe di i sudusu ŋutu, ikhwatul ummi i di sulusu ŋutu. Ke kundu, awa, honta xa toxo fella, la sabangumen da, miji habe hana gumun ti, la sabangumen ŋa ye a kenu. وهذا هو قضاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه أول الأمر. Himpana. Geri kiti hana hana be ɲa ke xeyedi, Umaru di awa kitu kundua, وإحدى الروايتين عن زيد بن ثابت. Ado riwayanu yogonu geri Zaid ibn Sabit maxa xadi, nanta xadi ɲa kundu, xa, komi riwayanu gobolla maxa, وابن عباس، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهم جميعا، وابن مسعود، وقول علي، وأبي بن كعب، وأبي موسى الأشعري، kuni fedo xoro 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 ɲe, ilimi rasundi, fuqahawunu ɲana, sahibenun naxa. وبه قال الشعبي. Imam Shabi ya a ga ni tuwana xoreya, وشريك. Ado Sharik وأبو ثور وابن المنذر وابن أبي ليلى ونعيم بن حماد وغيرهم، وإليه ذهب الحنفية والشافعية في أحد القولين. Safi kan kondo Hanabilanu i kun daga do ke ayi, nanti a mustaraka xe a sexi gun xenneya. وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن قيم الجوزية. I xa daga do ke ayi, وجمع من محقق العلماء. Ado jama gebe gelli, awa tuwano, awa tuwana danxana xunte dunkonuyi. I kunti axi labbinu, axi sexexe gu ku kun xenneya. I xa i gedi ki digame be ko kundu nanti i wa xenne, i xa di delilun koni. ولحجة هذا القول، لهذا القول، delile be gi maxa i geti, axinu ku xenneya, komo Umaru ga ɲa gedi hamu, sina hana ŋa gedi kiti moxo be, o su telle ille kati, awa, maraju ni Allah kitabe ke ayi, Allah subhanahu wa ta'ala gedi ko, a timeni, وإن كان الرجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. A ti ke an koni. Mufassiruna nun ŋa i su gemun nanti ke ayo kundu a yanqa benil umminu ɲa xibaren di. A ti والوجه من الآية، ɲammoxo ŋa aya ke di, أنه لا خلاف بين أهل العلم في أن المراد بهذه الآية ولد الأم، على الخصوص. Anti ke aya kundu yanqa axi lumminun bane a xibaren di. Ha, ke bire, فمن شرك بينهم وبين ولد الأبوين لم يعط كل واحد منهما السدس. Ha, وهذا مخالفة لظاهر القرآن، ويلزم منه مخالفة ظاهر الآية. Ha, ti beri keta ke ga yanqa axi lumminu ɲa xibaren di, sere be ga na axi lumminun do sere tana kohume. An ga ma i taqi ke kiniya ke moxon di, an di Qur'ana jahirun ŋa, an di soxe. Aye hillandi, dalili hillandin xa di Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. والمراد بهذه الآية سائر الإخوة. Ke aye kondo axillu minun tarono ke noxondi. Axillu minun tarono ke noxondi. Axil labbinu, saxiixenu, ado axil labbinu. والأخوات إذا اجتمعوا يرثون بالتعصيب، للذكر مثل حظ الأنثيين. Axillu minu i kunta للذكر مثل حظ الأنثيين. Inti ke. Xeeri Allah ti, فهم شركاء. Ha? Ha? في الثلث. في الثلث. كلمة شركاء, ani meni koyini? المساواة. Ha? كلمة التشريك, ani musawa ɲa koyini. Ha? Nda ga ko kedi. Anti sere da ŋa wujine, nda ga ko wujine di. Sere di yaxe yaxare, a di yaxe yigo. Nda ga ko wujine di. Taxani naxani ya di. Ha? Ha? Ni ngoro mira ni ngene hillo tana bano. Aye, ken bete xewa, na ga ni ndugu bire be ngana kara. Ga ngana o bire ande ke ngana wujine kina ga ngana ti, ba toxora ndo Musa ndo ma xadi wujine raga. A ga nda da ho ni komo karaga wutu. Mais xa gana wara ngana kara bire be. Ken ke, wujine gana kite mpalle, a gana taxandi, i gona hillo kite, a gana bane kite, ma kenya. Aha. Kebire, Allah to gari ɲa o. Aha. Kebire, ki aye kundu, axillu minun xarantiro no kedi. Iti axillu minun lagantiro no kedi moxo be, axi sexixenun xarantiro no ke ayi bane di ken ŋale halati. Ati والمراد بهذه الآية سائر الإخوة والأخوات إذا اجتمعوا يرثون بالتعصيب، للذكر مثل حظ الأنثيين، ومن شرك بينهم فقد ساوى بين الذكر والأنثى. وهذه المخالفة صريحة لحكم الله تعالى الذي قسم الله عليه الفرائض في كتابه الكريم. I hananun de lunya hayo. O sasa, mustaraka xeye ke noxondi. Axi sexe yugundo, axi sexe yaxaru ŋana ɲa a noxondi. O geni ko axi luminu. A ɲana kamo. Al musawa. I su a ɲana musawa ɲa. I su ɲorona. I su ɲana wa axi luminu. I su ɲana wa axi luminu, i su ɲorona. Soxe nti kendi hubenu geti a wa ɲana. I su ɲorona. Wo ku dalilu gumu kundu i ti. O gana sexixe yigondo sexixe yaxare londi xeyendi domi. Wudi su ɲorondi. Allah xati ko ati للذكر مثل حظ الأنثيين. Ke biro da, a, nasun coxi. Harsa hi dalilu ɲa kono de. Hi dalilu hillanden xadi. I geti awa, istirakin ta ɲana. قول النبي صلى الله عليه وسلم. Ita Allah faren da ko. Igo xore be a gana digamu o ganta ga sere tana digame terinkana halle. A ga sibiti nan ta Allah faren ɲa ni ke ko sallallahu alaihi wasallam. I ma site. Ken koni halle. O nta ga sere tana su digame terinkana ken palle. Tin xaranmoxo ti kunduwanu, wolin ti kunduwanu, kundule kitere, ke beti moxo de a su gare. Farin xalli sebetinte ke halle. Fofo suntaxanu ŋa ga honna hanu. Farin da ko sallallahu alaihi wasallam nanti ألحقوا الفرائض بأهلها. فما بقي فهو لأولى رجل ذكر. Ati ke kundu. Ku axinu hayi sikki hon kara ɲa, axi sexe gano ko. Kumba sikki hon kara ɲa, fellangumun ne xalle ŋutu. Ho gana toxo a na kina, ho gama toxo xa. Iti man no ga illene tini, ho ma toxo ga illene tini, mo gandi ho kine. Jama hana, i digamen ni ke, iti faren digame ke sallallahu alaihi wasallam, a wure ga hube koynaŋa ke hadi ga ku digamu, keni ɲamerinde ayi nan boga Allah annabi ɲimen noxunŋa بإعطاء أصحاب الفروض فروضهم أولا. Fellangumun takken mpanan kineniya, فما بقي فهو بعد ذلك فهو للعاصب. Hube nda toxo kenna kina asibunŋa, وهذا يدل على أن الأصل في العاصب سقوطه عند استحقاق الفروض، التركة، لتركة. Gelli farillangumun taxen ga na toxo ho, i ga na masayila ɲolandi, lasabangumun xenneya yere a di yolandi. Dangirandi minna sisa, sasa. Wal ikhwati al asqa asabatun, saqiqe yugu, lasabanu ɲani, woni meni ɲana, fa yuntabaqu alayhi hadha al hukm. Woni ke kiite la habihindini kamma, amana woni kiitini kamma, homa toxa ga da, faren xati ho ga na toxa na ga kinni a walla sabangumun ŋa sallallahu alaihi wasallam, ho ga ma toxa na xenu, a xa xanu kunduɲa, ke kiite wa, seren tana ŋutu xo a ga xa wutu moxo be, i ti ke bire, wa man sharraka baynahum faqad khalafa hadha al hukm. I ti be ga na daga ke istirakin debere, an di ke kiite soxe. Wa lam yulhiqu al fara'id bi ahliha. Ke digame ga sere kondin de. A ke ti alhiqu al fara'ida. An ke ga na daga istirakin deberi, an di awa ke amuru soxe. Na ɲi ke kundu. Wallahi, tuwaxunu ku noxondi, hadamarenme, du do xota na xara, an ga na xara, illa haranga ma hota an ga kana. Ke delle hay kunu, xa an ga na daga simme, Allah faren ga ti sallallahu alayhi wa sallam, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i." A ga tona yugo xoro ku benu i killen betu, a do yugo xoro ku benu killen betu. Yugo xoro kun naxati, i hillandi ɲa hay ke Umaru be gedi ke soxi kundu. Umaru yaxen ŋa ke, alhiqu al fara'ida bi ahli, a yaxen ŋoyi. Xa a di yaxen texe na a soxi. Yalla wa soxini xafu kamma wa? La. A xawa hadise ke xara ya. A wa Qur'ana nasu ke xa xalay. Motu ke a seren ke nundini. Aha. I ti ke xani, i delli hillandin pay, i delli li sikkandi. Aha. Ke bire, wona sigere. Won sigere. Wona tatabu nde bera kamma. Won sigere.